Baby, come now. Come and give it to daddy. How far with that money I asked you? I want to make it. The money. Baby, after now, I'm giving you my ATM. Ah, take it easy, take it easy. Oh! Boy is enjoying. Take it easy. Something dey waka for my body. If I say make thunder fire you now, they say. How do you want it? 500K. Babe, you know my phone fell day before yesterday. I need a new phone. I get three phone now. I go give you one. What of that money, the 500K? Ordinary 500K. Tomorrow. Hey, oh, tomorrow. Odogwu. Kiss me, baby. Baby, come. Oh my God. Jesus is Lord. Enjoy, enjoy, enjoy. We go get today. Enjoy. My God. Just enjoy everything. My body dey do me, oh. So you. My body dey do me. What? Okay. Na wetin I import for myself, na you wan come dey enjoy, abi? See you o! I go kill you today. Come on top my bed. Inside my bed. Na you carry my woman, my girls wey I import for myself. Wan dey enjoy them. Oh, you go die today. You go die today. What's happening here? Wetin dey happen here? Una dey disturb neighborhood. What's happening? Woman wey I import for myself. Na him my boy come look finish, come enter inside my bed with them, dey enjoy himself. Forget plate and cloth wey I tell am say make he go dey wash. Hey! This boy has always, calm down. This boy has always been a problem to you. Young man, get up. Get, he's still on your bed o. Get up, get up from there. Officer. Officer. I don't know what. Officer, my boxer dey outside. Which one is your boxer? Get up. Look at you. Get up. Get up. Officer, wait now. Which one be officer? Wait now. Oga, na dem come. Oga, na dem come. Wait, don't hit him. Na dem. Get up, Oga. Make I tell am na, na dem come. Go run into you. Get up. Okay. You wan dey enjoy wetin oga dey enjoy, abi? Nonsense. Nonsense. I go catch you.